Nyob zoo ntawm no, no yog kuv tus tij laug na, lub npe hu li Pov no, xeem Lauj nyob rau sab Mees Coom Phev no yom. Hnub no nws yuav coj wb mus saib tus twm uas kub ntev tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no, tsis tau pom dua li na. Tus twm no koj puas paub nws es pam pam me ntsis thiab? Kuj paub dog dig thiab mas. Ces li ntawd yom, coj wb mus saib. Tus twm nyob ntawm no na, tus twm no, tus no noj zaub no ntag na. Hnub no yog ib hnub sij hawm zoo thiab, hnub no yog hnub tim 6 lub 11 hlis ntuj xyoo 2016 no wb thiaj li tau tuaj mus saib tus twm no. Nws yog ib tug twm muaj hnub nyoog li ntawm 10 tawm yuav luag ntau 20 xyoo lawm. Tus twm no nws lub yeeb yam thiab zoo nkauj kawg li, tab sis nws yog ib tug twm uas tus tswv ntawd lawv kuj muab muag tawm tsis tau. Thaum chiv thawj muaj ob tug twm, ob tug puav leej zoo ib yam no tab sis mas lawm caj ntawd tus tswv muab tau muab ib tug muag lawm. Muag ces lawv kuj yug, lawv tsev neeg ntawd kuj yug tau ob tug me nyuam thiab, yog me nyuam uas lawv hais tias me nyuam khub los yog me nyuam ntxaib no yom, peb Hmoob hais. Li ntawd lawv muab ib tug muag lawm ces tom qab ntawd lawv muag ib tug twm no tag, ces tus tswv twm ntawd tus me nyuam ntawd kuj tau xiam, tau xiam. Ces los rau ib lub sij hawm los rau tom qab no lawv kuj hais tias tus twm no lawv mus saib tom hauv sam thiab saib lwm qhov, ces muag tsis tau, lawv hais tias muag tsis tau li, rau qhov neeg Thaib lawv twb tuaj saib lawm, lawv yuav coj mus tab sis mas lawv tus tswv tias muag tsis tau tawm. Lawv mus saib hauv sam lawm ces hauv sam hais tias nws tus tswv no nws yog khub nrog rau lawv ob tug me nyuam ntawd, ces lawm caj ntawd lawv thiaj li muab ib tug muag lawm ces lawv ib tug me nyuam thiaj tau xiam lawm. Lawv mus saib ces lawv thiaj li tias tus no muag tsis tau, tua noj los kuj tua tsis tau thiab, tsuas yog ywj yug saib nkaus xwb, yug saib kom laus laus txog hnub nws puv 120 xyoo nws tag txoj sia lawm ces thiaj li tas xwb, muag tawm kuj tsis tau. Ntawd tus tswv thiaj li xav tias niaj hnub tu xwb, tu los kuj yog nyuaj, nyuaj tus tswv kawg. Thaib me ntsis tom tog nraub qaum no saib, kub ntev tshaj plaws tus twm no. Kuv kuj nyuam qhuav pom tus no thiab xwb. Tus no yog tus noob xais, nws yuav kub ntev tshaj plaws tus twm no. Nyuam qhuav pom nws tsis tau pom dua thiab ces thiaj coj nws tuaj saib. Coj nws tuaj saib. Zoo nkauj kawg, twm no zoo nkauj thiab kub ntev txaus nkaus li. Kuv nyuam qhuav yog pom no xwb. Tim no twb yog tsis rog heev lawm na, lawv muab, lawv tsis tshua ua hais li ntawd ces muag los muag tsis tau thiab tu los tu tsis tau, ua lwm yam tsis tau no ces lawv thiaj li cia yug saib nkaus nkaus xwb. Yog lawv muab nej saib kom pom li no, yog pom li no tso, xav tom ntej koj caij saib puas tau. Yog noob xais kuj yuav caij thiab no, caij saib thiab. Dhia tsis tau saum thiab. Twm kub ntev tiag lub tus no. Tsis mus heev tshaj lub tus no. Nws seej kawg nkaus li tus twm no. Yog yuav tau mas ntshe yus twb muab yuav lawm thiab tab sis yuav tsis laib li. Tus tswv los kuj nyuaj siab txaus nkaus. Peb los kuj xav tau kawg tab sis mas ua hais ntawd nws yog khub ntawm lawv tsev neeg lawv lub neej lawm. Yog lawv muab muag tawm ces lawv tus me nyuam nws yuav tsis muaj qhov uas nyob tau yooj yim no ces yog li ntawd lawv thiaj li cia tus twm nws nyob nws. Ces cov nej muab rau nej saib li no, seb leej twg xav pom los kuj tau tuaj saib, thiab nws nyob rau lub zos Peeb Leej, sab tim Mees Kam Phev. Nws tuaj li sij hawm li ntawm uas 3:40 nas this thiab kev yog li ntawm 13 las kev xwb tuaj txog lawm. Twg xom caw saib los kuj tuaj saib. Lawv yeej tsis sau nqi dab tsi li, tsuas tuaj saib qhuav qhuav xwb. Twg muaj dej siab los kuj muab pub rau lawv thiab, los kuj haj yam zoo. Leej twg xav pom twm kub ntev mas hu rau kuv tus npawb xov tooj na, 03044, 03049577729 tom qab na, kuv coj nej tuaj saib tus twm no na. Kub ntev pab mas 1 mev tawm, yug los 2 mev no, ces cov caj npab lus ib yam peb cov no na. Tus twm no kuj tsis yog twm me thiab, twm loj, zoo nkauj txaus na. Caij xab npab yom? Caij xab npab yom? Zoo nkauj dhau lawm. Ua tsaug ntau na, sawv daws xom caw los kuj tuaj saib tau. Yuav coj nej mus saib ib tug nyuj kub nkhaus nkhaus cuag li. Kub zoo nkauj heev lawm. Coj nej mus saib tias nws zoo npaum li cas. Tus kub no zoo nkauj tiag tiag li.